Jotono no lamsogo sini YouTube channel ni bwkhaktwi जों तिनि नायलायनाय sini Dhopha hamkwrai society tei Duski Amchai Sangkwrk mothorokni bisingtwi bisikatal 1433 tiring bisini jorao Amchai ni chukjaya nukhung tei kwrwi rokno kaisa mukumu rimani o Amchai ni Lokorogno chukjaya rokno tini Dhopha hamkwrai society tei Sangkwrk mothorokni bisingtwi borokno kombol kaisa kai bakjaka chini Amchai ni kha gwnang maya gwnang Sangkwrk adongsong haini bagui जों paiphlaya hambai mario chini Dhopha hamkwrai society tei Sangkwrk adongsong no naitongni norok chini o YouTube channel no tei subscribe khainani tei like khainani tapokdi norok bahai ungjak o bisi katalni jorao obahai chini kwrwi rokno bagmani norok kisa chungno srai ke saikhan hambai bono yafarnai Sangkwrk bodol ni secretary Priyojit Deborma Ashati Deborma Subhash Chandra Para boniyagulo tongnai Hamkwrai Deborma Parakolok boniyagulo tongphine bono yafarnai sini secretary sini Dhopha hamkwrai society ni Kisong Deborma boniyagulo tongnai Ashram Sodar Para Kisong Deborma Ashram Sodar Para sini jorabo kisa kom sing kisa dakti kolaisnai Sondarani Deborma Hemon Chandra Para Sondarani Deborma Hemon Chandra Para Sukuram Deborma Bidya Hazari Para biniyagulo Sondarani Deborma absent there Sukuram Deborma Bidya Hazari Para Pulo Deborma Prakash Sodar Para Robi Kineniyagulo biniyagulo tongnai Torumala Deborma BM Para biniyagulo Torumala Deborma BM Para aboniyagulo tongnai Kiron Mala Deborma Mungkuri Sadhu Para Kiron Mala Deborma Mungkuri Sadhu Para Subha Lakshmi Deborma Mongol Chandra Para Bahadur Nibuma Odin Kinya Deborma BM Para Odin Kinya Deborma BM Para boniyagulo Rina Deborma Mongol Joy Para bono yafarnai sini sports convener sini Takhok Mohesh Deborma joto kija palkhai yafara khoroblai o sal blai khine tongthangmani sal Rina Deborma Mongol Joy Para bini sokatno tlangthane bagai koijabo bini bumungoi जों sini club ni